Huwag ka nang maulaw-ulaw. Duulin mo kaagad. Ayan na. Huwag ka nang magulaw-ulaw. Duulin mo kaagad. Okay, para makita ni Lando. Oh. Masilas naman si Lando ron. Ah, sige. Irvin. Hey! Ah, sige na, lapitan mo, wag kang kabahan. Ipakita mo yung tunay kang lalaki. Oh, lakad lalaki. Oh, pakita mo ha. Yan, sige, yan. Yan. Oh, yan. Ayan. Yan. Oh, nasaan? Irvin. Mahilig ka talaga sa bata. Waikiki. Grabe ka talaga, Waikiki. Bata pala yung napupusuan ng puso mo. Grabe ka talaga. Okay, tignan natin si Waikiki. Muling magpabalik sa ating entablado. Ayan na. Speaker. Ayan na. Action. No. Ayan na.